trydydd rownd. Cwpan Her Yr Alban ac yn y coch a'r gwyn mae'r ymwelwyr sy'n chwarae pêl-droed, cofiwch, yn Hamden Park. Ac mae Shannon di gysmonach o honna! Ac mae'r ergyd yn cael ei tharo ar draws y gôl gyntaf ac wedyn yn y diwedd ar ôl i'r capten gael yr ergyd gyntaf, mae Healy yn ei tharo'n wyllt dros y bar. Nath o'n neud yn dda, ei gyffyrdio'r cyntaf fo, mae'n jyst cadw lygad ar y bêl, a wedyn mae'n jyst dod fewn ar ei droi chwydd, mynd am y pŵer. Capten eto, mae'n gyfing, mae'n dyn, ond maen nhw'n cadw'r meddiant. Thomas. O, sbiwch ar y lle, di'r llyman ddim yn codi. Ac mae Turner yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Jyst chwarae gwych, doedd, jyst slick, sydyn, syniadau, symudiadau, a mae'n gori hawl, dwi'n meddwl dyla'r golwr wedi wneud y well. Just agor i gorffo i fyny pwy'n o'r pas, just trwy lot o'r weight o pas maen nhw ddeud. A wedyn, fel ti'n dweud, mae'n dangos gormod y gol i'r boi a mae jyst yn pasio i fewn. Abadaki, dyma beth sy'n gyfle falle. Hwn di'r dîm ydych chi'n dymuno i gael. Mae Burke yn ei derbyn i Burke yn mynd i hun. Mae hwnna'n gwirio nôl i Lwybr Eiron Edwards. Mae o'n ei thanioi! Ac arbediad gorau'r gêm yn dod yn hanner munud ola'r hanner. Eli, mae hwn yn hanner foli, y sgil anodda yn y gêm. A mae o'n cael reoli, mae'n cyfeirio. Mae'n gowr yn neud yn dda i cael 2 gam ar draws yn neud yr arbediad. Turner. Thomas. A dyna hi'r bêl eto drwy'r canol. Nawr te, rhaid i hon beidio mynd mewn. Ond mae yn mynd i mewn. A mae Hepburn wedi dyblu mantes yr ymwelwyr. Wel, ti'n gwybod beth, hyn di stori'r hanner cyntaf i fi, lle maen nhw wedi dod yn fyr, edrych am y bêl, a siapu corff yn barod. Dwi'n isio i fama. Wedyn, mae'r llinell amddiffyn yn sgwar, felly mae'r bylcha yna, mae'n rhedag tu ôl efo, a wedyn i fi eto. Mae Absalom yn y gol yn neud ti'n hawdd i adael y gornel yna, hollol rydd iddo jyst basio i fewn, eibio fo. Thomas i gapten o tu allan iddo fo. Mae go'i flaen o eto mae Hepburn. Mae gan Longridge. Mae Longridge yn ei chloesi mewn. O, sbiwch ar yr ymdrech yn y diwedd gan Patton. Ac chwarae teg iddo fo. Nath o'i chymryd i tro cyntaf yn dod. Mae wedi cymryd ar y foli. Dwi'n licio'r techneg, dwi'n licio siapu gorffo. Just modfedd na ddwy allan o ffordd. A mae Queen's Park yn ddidostir yn dydyn. Ers i'r arwydd 5 munud amser ychwanegol na gael ei godi, di Bala Pryn di cyffwrdd y bêl. Mae'r meddiant di bod yn llwyr, a dyma ni, dyma'r gol yn dod i Patton. Tair i ddim, mae wedi gweithio'n galed. A mae'r ymwelwyr yn cael dathlu, ac mae'r Bala feiddiau ddeud yn cael ei heiddiant. A fel yma sodwr, ti'n mynd i ddisgwyl, a dim ots os o'n eiliad dwytha'r gêm, ti'n mynd i fwynhau heno y well pan ti'n sgorio, a mae dy dîm di ddigiro. Honna di'r sydydd, mae gêm drosodd, a di gwybod yna gyna. Ond hei, nath y dyn yma, cofio 22 goliau yn 35 gêm i Queen of the South blwyddyn dwytha. Mae e fyny lefal yn y pencapwriaeth yma, a mae di dechrau ar dan i'w glwb newydd. Gret o gol. Dare I say you made it look relatively easy? Yeah, I think we controlled the whole game. Still unlucky with some chances we created, but I think we dominated the whole game, so happy with it. I thought the lads did really well against the top team. Like, their resources are unbelievable. So it's important that we show character, and we did. Apart like the goal, the kick, the last kick before half time, and the last kick of the game, and then they didn't really create any clear cut chances apart from that. But it's important that we bounce back. This is not our priority. We got to the final of 2 cups last season that hindered our progress in the league. So it's important now that we focus on the league game against TNS on Wednesday, and then we go into Pontypridd on Saturday. So for me, it's good to be in it. And hindering wise, which we had last season, it's maybe not a bad thing that we've gone out of it. You got that second goal just right before half-time. How important was it to get that goal when you did? Crucial in terms of timing. What was been said in the dressing room then? Oh no, the boys were happy with me because I gave them a good cushion going into the second half. Because obviously we're only one goal up. Anything can happen in these type of games, and to get the second goal was just a relaxer for us. So we could play our own style of football in the second half, and we showed that there. Na, ti'n chwarae'n erbyn tîm ffordd llawn amser, mae o hyd yn anodd.
Ond maen nhw'n tîm da, ti'n gwybod, efo budget lot mwy, a ti'n gwybod, oedd hi'n aros mewn y gêm, ond y gol cyn yr ail hanner, oedd o jyst wedi lladd o dipyn, ond dwi'n nath o hogiau wneud yn dda, ond oedd nhw'n heiddi ennill. Oeddech chi'n synnu weithiau hefo ella'r safon neu eitemau realaeth pêl-droed llawn amser a rhan amser yn erbyn ei gilydd? Ie, fel mae pawb wedi chwarae yn erbyn tunes dros y blynyddoedd, ond maen nhw'n deud yr un peth, mae'n anodd cael y bêl off nhw pen o efo fo. So, pen oedd ni'n efo chance, oedd ddim really efo chances heddiw, ond nath y boys aros mewn a nath i cael munudau yn y hogiau newydd, so na, edrych ymlaen am dim mercher rwan.